Thank you.
Sojus multfilmi linastusel Kadupoeg Puhh, Minni muinasjutu järgi. Stsenaariumi autorid Zahoder ja Hitruk, lavastaja Hitruk, helilooja Weinberg. Kunstnik kujundaja Zuikov ja Nazarov, operaator Klimova. Dubleerinud Tallinn film, tõlkija Valeria Villandi, režissöör Jürgen Rosenthal, helioperaator Kadi Müür, näitleja Malle Peedo, Maile Korjus ja Enn Vaadrik. Teada ka, et kes siis kõige rohkem seda viimane kohtab, aga
selleks on Uko Aruvais. Ja kui soovijad on, siis palub tantsule. Näen, et on ka tantsijad kohal. Oh.
Tuli ja hoitlesin kosina naista.
Inglismaa rahvatantsud, mille nimi oli ringiratast. Nad muid kui tantsisid ikka ringiratast ja ringiratast. Seitse ööd ja seitse päeva.
siia meie rahvatantsurühma juhendaja Kaja Peedi, kellel on täna sünnipäev. Suur aplaus, Kaja!
Oh, Lord, I'm pleased, 'cause it's all right.
õiged vastused ette. Ja muidugi päris naljakas oli see, et eks ma siis ise selle suure rahmeldamise ja kardinat tõmblemisega olen siin ka ikka kõvasti puusse pannud. Aga esimene küsimus siis geograafilised koordinaadid ja ma ütleks, et väga hea vastus oli siin selline, et kirjalikud andmed oli esimene, et Taani hindamisraamatus siis 1241, kes kirjutas, et see on siis õige. Aga mis teise vastusesse puutub, siis geograafilised koordinaadid, siis oli siin väga hea vastus, oli näiteks selline, et 200 meetrit Rajaküla Kohtlajärve teest Kingla olevikust põhja. Ja teadis seda esimene laulsin nii, et no, kes veel paremini peaks teada, kui mitte teie. Aga geograafilised koordinaadid siis see, kellel ta nüüd peas ei ole ja kes oma telefoni just tunnustas kuhugi mujale, et see on siis 59 graadi 17 minutit ja 2 põhjalaiust ja idapikkus siis 27 graadi ja 14 minutit. Aga edasi, kolmanda küsimusega oli nüüd ikka päris ma häbiks peama tunnistama, et näppisin ma neid arvutiklahve ja näppisin ja mõte oli siis selline, et vahetaksin ära need kaks tähte. Et õige vastus on Friedrich Gustav Arvelius. Ja ma siis mõtlesin, et paneks nüüd siis veel Aureliuse ka Friedrich Gustav Aurelius ja erinevaid variante, nii et lõppude lõpuks ajasin ma teid kõiki siin segadusse, aga see sama Rajaküla ja Kohtla-Järve tee siis juhtis mu tähelepanu sellele, mille peale ma ise poleks tunnudki ja siis, aga ma ei hakanud teid siis ka eksitama mõtlemise ajal, et kuidas ma siis ikkagi puuste panin. Aga avatud väravad teadsite te peaaegu kõik. Teadsite ka juuni võitu, meie punast minevikku. Seda, et oli Artur Sepper, oli rahvamaja juhataja, enamus mäletas, me rääkisime ka Liina Krasnaja, kui ma proovisin neile meelde tuletada, et nad ütlesid, et Põlapašela ja Ženšina oli küll Hulda Soodalu linne, aga enne teda oli Artur Sepper. Ja kes oli enne Artur Sepper, nüüd see oli vist Hilda Soodalu, jah? Ja kes oli enne Hilda Soodalut, vaat seda mina ei tea, aga eks ma üritan järgi uurida. Siis ette ümoda, kes seda maja oma koduks peab, sai tänavu 10-aastaseks. Siin mõned julgemad mehed pakkusid 15. No nii hakkad me veel ei ole. Päris kümnesed oleme. Siis Kiikla rahvamaja, näite ring. Vahvarätsepp on meil seal kuskil. Täna on ta meil küll kingpool, aga siis oli ta vahvarätsepp. Kule poist mitmeda koha me saime? Teise. Aga kirjutasite kolmata. Oli mõned optimistid, kes arvasid, et esimesega, aga ei teise saime, nii et saime 12 kohta sellel aastal. Ja muusikõpetaja siin on meil täna seal helipuldis ja varsti hakkab tantsima. Tema on Krista, tema õde Katri. Oli meil Karupoeg Puhsi laval ja mängib Puhpilli, aga muusikõpetaja on siiski Krista. Ja päev siis, mida me siin augustikuus kõik tähistame, on Kihla keha ja kultuuripäev. Aga nüüd mul on tõepoolest, mul on siin ka auhind. Te olite kõik väga tugid ja vastasite väga hästi ja mul on väga keeruline panna siin pinge ritta. Aga ma niimoodi võtan endale selle julguse ja otsustan siis ära, kes need auhinnad saab. Ja ma arvan, et auhinda on väärt selline laud nagu lapsed, kes kirjutasid nii toredasti, et palju aastaid tagasi mainiti esmakordselt Kiiklat. Ja GPS-i kaasas neil ei ole. Ja siis võrdselt veel pähkleid oleks mul jagada sellistele võistkondadele, nagu, nüüd ma ajasin juba kõik sassi. Ma veel pillan maha ka selle kõik järgmiseks, mulle tähele. Et see ei ole. See ei ole, see ka ei ole, see ka ei ole. Õige, kellele ma tahaksin pähkleid puremiseks jagada, on siis kolm võistkonda. Need on Remix, Kiigelind ja Avitaguse. Ja põhjus, miks ma seda niimoodi jagan, on see, et küll ei tea, äkki te tõesti olete kõik sellised geograafilised geeniused ja te neid koordinaate nii hästi teate, aga ma millegi pärast arvan, et olete endale tõesti head telefonid muretsenud. On mul õigus? Ei ole! Ei ole! Ei, ma mõtlen just teid, kes
kellel olid need no, eksimatult õiged vastused, aga teil oli jah, siin oli variante, aga väikese eksimusega. Nii et palun siis remiks Kiigelit ja Amitaguse lauad. Thank you.
tunneb rõõmu, siis ole rõõmus temaga. Sest jagatud rõõmu poole suure. Aitäh teile, et te tulite meiega jagama meie rõõmu sellest uue saanud liite rahvamaid. Ja ma palun siia lavale praegu selle maja pererahva, kes siin majas proovi teevad. Aga praegu laval ei ole, see on esinesid aga, aga ka veel. Thank you.
Siis ma loodan ka meie valla rahvatantsijaid siit tantsimas näha jälle.